Malawi Today. Kodi atichola banda alakwa chiyani? Kodi iwo akusankhidwa kukhala leader of opposition pali chifukwa? Tikuona kuti pabwera mpungwepungwe wambiri pamene atichola banda awasankha Dr. Lazarus Chakwera ngati leader of opposition ku nyumba ya malamulo. Mkulu ameneyu adakhalaponso nduna ya zachuma mulamuliro wa Chakwera. Padakali pano amusankha kukhala leader of opposition. Koma zikuoneka kuti anthu ena kuchipaniku sakukondwera ndi kusankhidwa kwa mkuluyu. Sitikudziwa kuti kuchipaniku amayembekezera ndani. Kapena anthu amafuna kuti achimwendo akhale leader of opposition. Izi zabwera pamene anthu akung'alula kwambiri kusankhidwa kwa mkuluyu. Tamverani audio imene mkulu wina wang'alula kwambiri kusankhidwa kwa atichola banda ndipo zambiri wayankhula mmene. Chipani iso siya kunyumba kwako. Kama kula monyere foto makatenga ndama kwa chichola. Chipani iso na iso siya kunyumba kwako. Wanifa chipani ichi tukuzuzika nyamata. Tukutawa tukala mutawa. Fanya zimzopusa ngati ziganizo muda apanga za manyiza nuzovomekeza chisankho ichi. Wanifa bado baso mubili zabe manyawa mupanga babawa. Mkanzo chichola iwili. Chichola nane pirasi zambiri mbili. Zambi kumadosoa even in drama ina ili wose kubanki kujabu. Mdopusa nele mzikana wakaedo of opposition. Nezo pusa inu ati biya jaru ulengerani Musowa akulengerani Jorobala akulengerani Sulemani oko kama savage amene maona ma savage mungatenge muntu izisiza chali chibiti MCB isiyo gulisa mavet MCB isiyo gulisa chipani yisi mugulisa mandivet maplana anose alipereka amene mukupanga mandiva chipani isiyo gulisa ndizopusa zimene zozo pano batili munyengo loti sitingamafune munthu ogona kuti akhale kutsogolo kwathu. Mandiva MCB is not for sale. Iye ujaswa chipani ndipo anangomweresa. Swa chipani cha Malawi Congress Party. Ndai ya Bingu so anali director. Mandiva anali director ndai ya Bingu. So ngati anyamata MCB city mazo zimezo. Musalibange zoti tukukumbeni. Chipani chisiyo kulisa. Akambasa MCB anangomwera. Chipani chisiyo kulisa. Musinthe kumeko musanatulutsi olopa zati wakasa nalembe musinthe kumeko ndipo mukambirane zanzeru malipoti mavyeni afike kwa muthu wankuluyo fezo pusa zine silupanga nawo ndipo sapezeka soma ndipanga malimuva apo foti tikuyankhula kukhosi kwathu hayi ndipo satheke zimezozo sizikutheka ndipo dzina limene mufufute mikeni mkaka mepopo ikana anthu ena mepopo mkaka ime mepopo sati zanuzo. Wano izi zino guys zofoira tunaruye na feru makhala jere mali peloti yankhule koma guys ngati dzina mukuchu ife timafuna leader of opposition oti akayima parliament mucha anthu azizo kuti he mwaona DPP yayikatu speaker munthu amisala chimunthu yoti yobalalika kati imeneja Suleiman ndiye mukampasa mukayike komene kucha leader of opposition foti amayigwisa chilo ndalama koma guys serious awako serious sali serious ajakwera ngatafuna ziuno achimalize chipana angonena basi sizona mwene pele pachapa tinezona pele mafunika leader of opposition wa munthu ukwiya kwambiri osati munthu wadiyo yayi mavesa ali ndalama inde chithola ali ndalama ndamazo ali nazo koma udindo wa leader of opposition sungaye sukumwenera ndipo sizona zimenezo mavesa sakwise chilo ndalama koma kwise chilo munthu kuti munthu nduwa makani wa mtundu chani kuti pamalopo akapikisana nawo anthu a DPP iwo ndalama zikuyenda kukhala ndalama zigwire ntchito usati ntchito yake ngati imeneyo yayi ngati zinthu izizi inu chichola makanika Minister of Finance komweko anakanika iwe plan ukuziwa uli ku trade anakanika chichola ku trade mandiva kumene cha ntchito anakagwira ndi vitumbiko ku trade kuchako chichola anakanika Minister of Finance ndiye wesi mango sign as ma documents for atenga ku 10% asatankulise zinthu zakumbolo ndala ameneyi dala chiganizo cha president unaenda lonse lochilemekeza mandiva nalemekeza kuti chiganizo cha president ponena kunena zono tiluluke boma tonse feti sakufuna iwe ululu umene unamva nthawi imene jaya president avomekeza zono kuti Chakwera talusa chinthuchi nduluso umene feti tikumva bona nyasi zoti Congress ikupita
koma zoti tidzibwera pano nkumatukwana azitsogoleri nkumamutukwana chitchola za nkabudula zindikirani kunena kuti zimene zozono kothera kwake nkogwirana mashati tokha koma zoti mudzintukwana chitchola za nkabudula zimenezo ndesitilolerana zili ngati munditukwanira bambo anga chifukwa chitchola ndimatenga kuti mbambo anga ineyo apresident achakwera ndimatenga kuti mbambo anga ineyo azitsogoleri achipani ndimatenga kuti ndi makolo athu ndiye inuyo mudzitukwana udolo wake otani omatukwana za nkabudula za atsogoleri tikudziwa ngati no munyasidwa nazo ivani mene so ankanyasidwira anthu inuyo mabwana anu aja atapatsidwa mipando anthu ankanyasidwa aso ngati mene munyasidwira apamo koma zoti mudzitukwana za nkabudula za bwana zimezo sitilola achimwenetu tiyeni tilemekezaneni ngati mufuna toti tidzilankhula zinthu zina osatilankhule zoti tidzintukwana munthu zotukwanazo ndesitilola chaziya ulendo unotitukwanadi mene unatukwanira iwe muja mene unatukwanira chimwendo muja mene iwe unkatukwanira chimwendo muja ndimene sefe titukwanira chitchola kwada kulemba chito kufamuyo mene unatukwanira chimwendo muja mene unatukwanira chimwendo nthawi imene ichayi muja mene unatukwanira chimwendo muja mene unatukwanira godani muja ndimene sefe titukwanira chitchola panopa iweyo nthawi imene unatukwanira chimwendo ali pamene adakuza zoti simugwirizanapo nthawi imene unatukwanira chimwendo ayinaso amatenga chimwendo ngati bambo awo kumene mene iweyo kwatengera chitchola ngati bambo ako ndimene so ina amatengera chimwendo unatukwana koma dziwani kuti sizingatheke zimenezo ngati apresident asankha basi zimenezo sizingatheke ngati apresident asankha iliyo mulibe mphamvu yoti mukhoza kuchotsa chiganizo cha president mphamvu zimenezo mulibe osati mubwere apa nkumatukwana lemekezani lankhulani zina koma umachita otchula mpaka na zimenezo zakucha kuti umachula za nkabudula kumeko si chiganizo chabwino inuyote zanda iweyote ndi munthu one kuti woganiza bwinobwino chabwino munthu adzitukwana bambo ako munthu adzitukwana ena ake pakuti ungamave bwanji mu mtima mwako tiye tilemekezaneni chichola mukuntukwanayo tichakwera mukuntukwana ali ndi ana ake mwamva ali ndi anawo ndife ndezoti mudzitukwana anthu ife silingaloletu zimenezo tikudziwa kuti ino adakulembani ntchito anthu omwewo adakulembani ntchito kakukutumani kakutani koma ifenso sitilolaso silingalole mapeta ake tikagwirana mashati kumene tingakumane tiye tikakumana kumene munena kuti kokakumanako zachibwana achani musabwere pano tikweza mabibi chifukwa ife ndenkhani yotukwana ifeyo pa public titomenya nkhondo imeneyi simungatifunenso yayi ngati apanga chiganizo kuti wakuti ndi wakuti tivomereze palibenso zomati mwiyo zimenezo sizitheka yayi kozi anthu ena analankhula anthu ena anadandaula nthawi imene inunso munkasangalala musakhale ngati unena kuti zachitika lerozi kapena zachitika liti zakubowani yayi ndetisaone wina akutukwana chitchola chifukwa kumene mukupita anthu tsopano nkopita kuonena kuti timenyanepo kapena tichitane nkhaza chifukwa tilili kunkowawa simungamakane munthu wabwino ngati chitchola nkumapanga zanu zopusa izo ndi yayi sitivomereza yayi zikhoza kukhala zosiyaniranapo kuti pachizungu timanena kuti tifuna kubweretsa responsible opposition imene ikamachita zinthu izichita poyang'ana zenizeni evidence based kind of opposition kuti tibweretse imene amati checks and balances mwachitsanzo ngati analonjeza izi kuti awapangira Malawi akuzipangadi kenako kodi anthu kunjaku amayiona bwanji office imeneyi dziwani kuti opposition ndi government in waiting ndikuti Malawi adatipatsaso chiyembekezo chonena kuti malo moti aliyense waiwo payekha adzichita hold government to account ndikuti responsibility manage anatipatsa ifeyo so ifeyo tionetsetsa kuti tupanga amati watchdogging pachizungu kuti utsutsa kwathu kusakhale politically emotional chifukwa choti tikungofuna upanga ndale koma kukhale kutsutsa kumene kukozonso kuathandiza Amalawi kuti chiyembekezo chawo sichili m'madzi mwina ndineneso pano kuti ndi interest ya opposition iliyonse ngati government in waiting kuti mukakhala ku opposition ngati komwe tili tikhale ndi self reflection in readiness pokonzekera zisankho za 2030 kuti kodi tikhoza kuchita motani ifeyo ngati opposition to regroup ourselves but also to reorganize ourselves kuti zinthu zina ziyende ndiganiza kuti
opposition umene tipange ulendo uno ndi opposition umene uthandize kwambiri kuwapatsa Malawi chiyembekezo chionena kuti ili ndilo boma limene tikuyembekezera. So choyambirira Malawi Congress Party idakhazikitsidwa pa ngodya zingapo zimene zimathandizira kuti pakati pa anthu okhulupirira ideology ya Malawi Congress Party azikhala pamodzi. Mwina ndinenenso pano kuti mu democracy intra-party issues ngati zimenezi zili healthy, zimathandizira kuti chipani chilimbe. So Amalawi wonse, Amalawi Congress Party ali pamodzi, amamvera utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Nda Chakwerawo atapatsidwa mphamvu ndi ma MP kuti asankhe leader of opposition amene anandisankha ineyo.